Malinampuso gindumara han Eastern Samar National Comprehensive High School an second quarter portfolio day para han academic year 2025 to 2026. Niyan ini han nakalabay nga Sabado, Nobyembre 15, kun diin nag-urusa an mga kag-anak, magturutdo ngan estudyante para talakayon an academic performance han kabataan ngan pagdiskusyon han mga importante nga update han eskwelahan. Dida han presentation, binuligan han mga magturutdo an paghatag hin mas klaro nga pag-intindi han progreso han mga estudyante. Ngan labot la hini, gintalakay gihapon han mga class adviser ngan kag-anak ha homeroom meetings an mga updates ha classroom projects ngan an mga kulang pa nga mga requirements nga kinahanglan isumite han pipira nga mga estudyante. Igin-esplikar gihapon han mga magturutdo an grading system ngan kabug-osan nga performance han tagsa-tagsa nga mga estudyante. Samtang nagpadayon an aktibidad, an mga estudyante naman han Special Program in the Arts in nagpasundayag hin recital ha gymnasium han nasabi nga eskwelahan. Usa nga paagi han pagpakita han ira talento ngan progreso ha sulod han naglabay nga quarter. An eskwelahan in hul-os naman nga nagpapasalamat han aktibo nga partisipasyon han mga kag-anak nga naniniguro nga magpadayon an partnership agod masunod adton paningkamot ha paghatag hin dekalidad nga edukasyon para ngadto han mga estudyante. Tikang dida ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.